Selamat tengah hari teman. Sebetulnya kami sudah melimpasi 1 kilometer yang pertama. Saya dan kawan Abu, tidak lama lagi kami akan sampailah di Atajun itu. Dan beginilah perjalanan ke tempat itu. Banyak pecat harimau pun ada. Jadi saya berharap supaya Anda yang di luar sana yang berminat untuk datang ke air terjun, sila datang. Mata air. Jernih air. Mengalir. Kau. Air terjun Pak Ferian. Pak tu sungai dalam bahasa Lundaya. So dia orang panggil Pak Ferian. Kita boleh kasih berenang ataupun memancing atau camping di tempat itu. Kalau kita tengok di tengah-tengah itu ada batu. Sebetulnya batu itu bukan ada batu lah, ada bentuk buah. Tetapi itu tidak dalam, dia cuma kasih dapat saja. Kita boleh masuk di situ, kita boleh duduk ataupun